Halo, assalamualaikum guys. Jumpa lagi dengan saya. Konten kali ini saya mau coba memperbaiki TV LED. Mudah-mudahan bisa, karena ilmunya ilmu tebak. Coba kita lihat ini TV-nya guys. Ini TV-nya guys, sudah saya bongkar. Ini penyakitnya, powernya kedip-kedip. Ini power supply-nya sudah saya lihat. Ternyata di sini nih elko-nya ada yang melembung. 1, 2, 3. Ini melembung. Ya. Mudah-mudahan simpan ininya. Karena ilmunya ilmu tebak. Mudah-mudahan guys. Ya, mudah-mudahan bisa cepat baiki. Kita cari spare partnya, kebetulan deket di Pondok Gede. Sebelum kita perbaiki, kita bersihin TV-nya dulu. Oke guys, kita bersihin dulu guys. Menggunakan sikat. Mudah-mudahan cuman power supply-nya tadi. Ilmunya ilmu tebak, tapi mudah-mudahan nggak meleset, karena alatnya seadanya. Multitester nggak punya. Oke guys, kayaknya udah cukup nih. Bismillah. Oke guys, ini saya beli. Coba kita eksekusi. Mudah-mudahan ini aja.
Semakin ku rasa semua itu, semakin sesak di hatiku. Bila ku duduk menyendiri, terbayang semua kenangan. Bila ku sedang dibalut sepi, wajahmu selalu teringat. Ini sudah suratanku, bercinta denganmu sesaat saja. Engkau tiada lagi di sisiku, menemani sepi hidupku. Di malam dingin ku lalui, hambalah terasa hidupku. Di malam sunyi ku jalani, kau tiada lagi menemani.
Oke bro, kita coba pasang bro. Sebentar kita ini apa namanya? Istri nelpon. Oke, aduh, di telepon nih tadi temen kita ini udah kepasang power supply-nya. Kita coba nyalain ya, mudah-mudahan bisa. Nih, udah stabil guys. Powernya udah nyala guys. Coba kita tombol on. Nyala guys. Coba kita tes. Oke guys, ini kita udah cek tuh. Alhamdulillah ya. Lampunya udah stabil. Kita sambungin ke internet. Kita copot ini dulu. Guys, kita pasang kabelnya.
Mantap guys. Wah, alhamdulillah guys. Coba kita aduh, maaf guys. Bawa amis hilang, bersihnya kesat karena Mama Lemon. Weh, mantap guys, alhamdulillah. Lebih hemat, dahsyat. Ayo Ma, jangan sampai kehabisan. Dan macadamia, avocado dan olive, gak lengket dan mudah meresap. Marinat Ya, udah nemu udah. Lu nggak usah ikut. Halo, Mantap guys. Mbak, yang paling murah yang mana ya? Parah, masa Mbak Ahmad ngasih yang murah? Risik lo. Mbak, yang murah yang mana? Katanya kita nyari yang mahal. Nyari yang diskon aja ya. Oke. Terima kasih. Murah mau ini juga. Iya bro. Mudah-mudahan awet. Yang murah. Tadi kerusakannya cuma Ayo, bro. alhamdulillah guys. Deg-degan. Alhamdulillah jadi. Mudah-mudahan awet ya guys. Perbaiki sendiri, alat cuman solder doang, mesti tester nggak punya ya. Jadi kalau kerusakan yang lain nggak bisa ditebak, harus pakai alat multitester buat ngecek kayak IC atau transistor yang mati kan kita nggak bisa nebak-nebak. Kalau kapasitor masih bisa kelihatan fisiknya. Itu ciri utamanya tadi melendung. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Ini bukan tutorial karena saya bukan ahlinya elektro ya. Itu aja guys. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.